Igasina bekire ekambia na elitukulia lero na somuchi o Paul Nyangaresi ogutoka ase kinyore kiga kyabosi yango nyagetenje ase nyumba ya nteko yia obutuko weka kwera nigo kubwatekana amonere hanyare akongerera asubwenyibuna nigo kurwa ali tukunyumbe ya nyateko yia tabwati omusasoko onde wensi nekirenga nigo bonaiga gendre tugwetira obugima oboro obokongmono omugaka Nyale ko ontelia omulire libugeta sinige Inka TV ngakyukorokwa Chiyankuru ku Paulo Nyangalesi bakomumbwate enyumba yane oyanjire ta obutuko bo kigokiera cyuma aramisi botuko bo kigoki cyuma nawe nyumba yabwate tumurera abana bagakikusamba cinsanako kikabwate mature sinale korarera bigakora ki abana ko bayandete kusamba isiko tukaja kanyore eliyo kirikorete Liko imuka nyumba tukuchikosa tukanywa kire gento kiakorire kiabwatire kiaire kiaeri ntuchiti gokonya kende nonye chibando chiyete chianga chiyete no enkende yanga nasogete ya mubire rongiyo no esa tinta begeti omwaka watebanga enyumba nigo yanyateko ya chinza cha Marogoba aramisi Marogoba kiwo chigo kyali tukulia ichuma igo enyumba yiga na bana bokamenya torro gosimwensi no mumentasi nyumba yiga yanyalire kuya Tutamenya ta yanje bwe kamenya ta no mwana omoke naro naibe komenta si nyumbeiga no mwana ogomoke igo kubwatekana ibino konya otenga nigo chinsana kuchenyete chigoso ase nyumba nkaswa korangeria abana nkabate konya twakorire ko twarageire chiri chinsa ibereiga chigo chikoba chinsa isatu abana bakagenda karagera bakagenda mwabo korara kero baende korara nkirete iga twararire no mwana kamwana kali kwarara kali sikali Tugakoraki umwana akamanya koruo ono gutwarariro umwana ogantebi ento kiandomire bunensana kale kubona ki nyakibonoweka ngochi gotongita aya nkonyo chinsana ko chichire bolire tugasoka ngasoka ne yanga ya mubere rongiyo kabuna na bete ngasoka gochiabuo chinsana kabana bagaswa gosamba kero baswa gosamba ikabwate bintu byarenga ubolire ye mature siko bare gosambera orukiniga ensase elie kachie kabwato muito kotole isiko ntori na abali ntomanyiti Yanto kiaje tugotabura ne elioki tukaja gukuminga ki elioki ngakiria buja banoi Toko chikorigera likurugasia tukanyawala mature si ebwate tumurero monge guchigoro ntuchite gotori kenda Ego chinsana ke chicha chikanya chikubwata angene getanda nabana kubwatikana gotamanya kwabo bagacha gusambaliuka Igo bana ego bachete bagasamba wekogera babu mbamanyete ngaki bintu ingu chikoyibire Wana karaba sambe ochichire kirase isiko chire chinyinge bana baji go samba gasamba kurunyumba bagakora karaba so kaisiko tigato sambe isiko rando gutwa kora kurunyumba nturi na abali Tokirete isika tu ikaranze isika alinga kiti gatorara nguchira utogatorara ake nalitoroje elioki ba mintu elioki lindia buja Koto guchikoswa nyumba elioki lirande to murero rande to guchigoro Bintu mbire byarenge igora byonsi byo murero ryo maturo sibune ko yibiga kibikabwata bintu mbire tuarutete igoro igatu abegete bikabwata na bibire nsaye bintu Ona tugacha gukumia no na asite yo tu aetere tuchikokonya no nege ndo tokonya tikende nonye Ona yona botoliga etubwato mochano ndagira tiyo tokoria yanga nchiyo tokobekwa ngokonyu na abantu chimbegete ni kyabantu timbwati yanga umwana orabuchi yanga chisukuru chikayia kirege ntokia enere Timu atikene bono engosaba baminto ndoyo gonkonya okonorera mabira nkonye gaki asugwanja Omwaka korengana buna naigure kurwa asigati abamate okonyora kwago nigo korinse nunyale ane okongerera iguru ngakyubogima bwa nyarire bokoba gwikira bonega ndoche nga nigo omieto kuguru kwawo nunyale gokongerera ingikeirete anene ugacha gwikira ukabuturu kuguru Obarema bwane bwana asoete nabona akinete kindebuya Ngaika konene miaka ige 30 iga ngachanganyora ngatwara oburwaire iga buna nubo burwaire geteyo bukachibuka ndutariko burwaire bukabwa ndutariko ngachi ukugurwe kuchokare kwenda ukuguru uko kachikukayigo kayara ukachikuka buturu nuko kone nakora kunkori inguru akara na roko kwachete gwakakora ki oyo igete ko minyoka rocha situarenge ngachikori myumurero oyo orogutoro riro kachiruka nsoro kansamba nuko konde no kaboko nakora kumageka Koboko kona ari kurenda endugu yanerende nkaranga ti amurende kachite bweburu angakora ki nakora kunga jinka yimage kana kora kuna yite Ona igaikana na bonda murete na bontigarete ko babuna ndeiga abana nabo barabata guchie sukuru timbu atibesa timbu atinjirende nangina igaruarete yakare so babuna ndeiga Taiya
bono mbwate obokong'u omochio na kende kia serikali inche nanya konyora gento kende gionsi ntebe ng'aki egento nkende nanyorie kia serikali ngonkonya kereke nanya konyora ngachinkarige eki narigete ebinto ebie ko barende chibesa ng'a tonyore na ase chitokonya ngachinkarige ebinto mbachiti kobibeka ime twachi kobwati igo tokanya binto biri mba bituko narigete bikarikwa ase biarigete omonto omwabo mbichieti gocha asende anene ondi naro otemire okobwatera ebinto ebia coding buna oremarete iga erinde nawe onyare konyora ng'a kwarorire obwene bwao. Nanya konyora monto kombwateri bono nachete kobwatinchi buyeka ngacha nkagenda ase chibu itokemera nero ochete kontebia okwanire na abanto bari agake esimi agachaka bwati akang'orekera nte ebinto ebi biakorete ki binto ebi mbisoeti aria nachire koboriwe ebinto ebi mbiachete kosoari mbiyo iga enkonya tokubiana lakini mbi una omugambe nyata koerera ng'a mbinyati bikobaikera abanyene ase bwente koika mbigetio yabankaneti akante yachete kobaburia akabate ebinto ebi mbiakorete ki bari barenge twarenge na barabwo nkori bari chibesa bakabono inchi ebinto biane bigachi bigakora ki bigaeta igo mbiachete kobekwa ase computer bisoro wana nabonde iga ngachinkarika wiki omotinyo wiki gati entang'ani kana nyamira nkariko na barabwo bakante inganye emetinyo ebere bono noyo gatatu nganyete oyo kabere oyo gokoera ng'ende omotinyo gatatu rende ng'ibwa nguse mbang'akere esimi na bire byose mbiche ona bonde iga buna nde iga timbwati kende ogosaba kwao omogaka gochia ase orio okorigerereti Oinka TV gose onde bwensi orio oranyara okobwata okoboko erinde naki buna ebinto ebiao biokoirwanirira anene onyare gokwenekerigwa ng'a obwene bwao bunaye omoremafu bwanyarire bwokoekerana inkoroki okoiga bono nare konyora abanto buna abanene aba MCA nabo babwenete gokobwatia ebinto ebiane nabo mbabwate chinguru kobwa abagambi lakini bono yuchi konyora na bara butimanyeti ogochi kobatei bagatebi ng'a yaya gaminto ekibona tokona nabo ngokwana bono kwatiga ng'a nyakie onye ndiri mbwate omonto omokong'u okobibwatia ebinto buna yarenge kanga gochi nanche ninde buya gosaka besa nkonyora nde kankonya nanche na omwana o namorwera none esukuru bono timbwati monto okombwateri monto mokong'u nonye seita monto taiyo mokong'u omwanchi omorigeri bwegetasini gia Inka TV ene nkwana twenderete gutwara emasemu amo n'omogaka Paul oyiga ore omorema ananene onyare gakonyora obokong'u bonde igoro obwanyare bokomenteka ase oborema bwa igoro kobwatekana amo nokoya kwe nyumba yaye amo nanene ndagira amo nebinto bia nyumba ebigakonye asemereti ndoche ensemo yanega iga noene wiricha eyikonye akonyara gutumia nigonere yanyate kobwatwa omoriro nigo kubwatekana amonere anyare akong'erera buna nigo anyate gakwimukia egetambokero ekero anyate akonyora oboremo bwiga bwokweneki buna onyare gakwirwanirira na gutuma amasakara egochia ase serikali elikweneki buna obwene bwaye bwanyarire bwokwegererwa kurinde gwikira bono iga ing'ane nde yonsi tiyo anyare kumwikira elikonyora obokonyi nigo anene anyare agosaba abagambi be ekinyoreke iga ane asanyare kubolie aba MCA amono nyina babunge bonya bakwimukia egetambokero gyokweneki buna obwene bwaye bunere omorema bwanyarire bwikirana na nene konyorano enene ngo enkeigo iramokonye aso kwirinda obugima bwaye na ne okonya abana baye abagenderete amasomo ase skuru omwaka Paul omwana ogo omonene nkrasire ngale yakorana 80 bono iga bono ngachanka moire polytechnic moina no akonya gosoma rinda akonya no ari skuru bono ento keborete ni chibesa oseri bwo menyire sika bono timbwati njira yamenyete sika ndoche ng'a okorire so ni wiki ibere sika bono nsinyire ng'aki ng'a inkonyora kuri chibesa no yonda igakora nane bono iga yatagete bono chibesa asoe ngochi kosoare skuru timbwati no enkende nonye kirege timbwati besa none uniform timbwati yona gochi kobeka no enge koroto tabwati bono nsinyire ng'a ingochakera korwa nabo nkorigera rindoranga omwana na bare buna korete mbuya korete matemwa mbuya yakora akanyora mbuya nyorete na bono ndoche nsinyire wana atagete kwande skuru bono amakisere nganya atakonyora anyorete 249
Igo omwanchu muregeria Oinka TV no endete kwibwatiria eng'anega masemo nekinekerero ky'omwaka Paul oyanene onyara watabuna kubwatekana amono bali mabwae bonega tabwati inchira chinde choko nekibuna abana bae banyara bakwende skuru anne abarachi kwegerera amagimabo nere kunyara bakumusira aso kwegenderia obugima bwae nigo anne kubwatekana amono kuganikwaye nigo omugaka Paul anyarega gusaba abamenyi be ekinyureke igabanyare anne bakubwaterna anene kwimukia egetambukiro gyokwene kibuna inkomusira bale aso kwegenderia elinali obugima bwae buranyare bugochabumba nane ukinia obugima bw'abana bae mwaka Paul Kerokende onde iskali okoligereti omurigereri Oinka TV nane aba MCA aba MP amuna bagambi bo orogongoroiga nko kwali bageriga anene onyare okorwa okobuli kwa ogoti asabale igentokali anene kubwatekana amuna yabaranya bawokonya nane onyare akuba enamba yawe yesimi linde nalirabo obwango aso kuikera ono igentoke karega ko kune nyumba senkorara timbu atia senkorara unabona ndeiga abana go bakorara emeki akanyumba kali muina ali omba urete na onkorara ono bakorara emeki yonsinyire nga kibona ngokora nyumbe nare ko aba MC abare onkonya bajumbe bankonye nyumbe yiga egara bayembekene na bambekera gasaka nakabaga ke nanje nanyora senkuiga maimi kogara bana bunire iga yebwatu mu jando yombwata senkorara timbwati no nekera ebintu bina bya iketanda timbwati muito kayia no anekero go nyumba yo biyete kirigento manje timbwati bono onsinyire nare kwa bare kwanja kakia bankonye egara nyore nanja senko karaki nanja senko beko mutwe ko gara bono timbwati nyumba ngo menyete enyumba yo ngureta abana asibakorara bono abana yo bamenyete emiki nemeki yega nga meki maburu na boko nyoro mwana oseri gote ngaiya ujikorara bono amatoke bono onsinyire ende no kumisana nga baminto nkiguseke bono wikira chinga gechiga nigo yamberere enkongo asoko genderia amuno bugima bwaye nane gokonya abana bae nigo anene anyara kubulia ababunge abamusiye anene abagambi borogongoroiga asubamo bone bakwimukia egetambukiro gyo kwene kibuna inkomo bwate sibale lenyara kwegenderia no gochabumba asi obugima bwaye Eke ripoti ya egetasini ya Inka TV kurega asinke mwaka Paul kutoka asi kinyoru kya Busiango omoteki kutoka ime county ya Nyamira Edane Lucas Mugaka.